มันบ่ได้ การปฏิบัติธรรม Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ลูกหลานที่มาจากต่างจังหวัด ที่มาจากต่างจังหวัดต่างประเทศมาร่วม เพราะว่าเป็นงานประจำปีเทศกาลสงกรานต์ของหลวงปู่สนั่นชัยนะครับ Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Dhammā saṅkhārā ดูราเทศกายาเจ้าทั้งหลาย อันใดยังอยู่ในป่าไม้ไพรป่าน้อง โศกหมองห้วยเฮาป่า สุขป่าเขตตาเฮาเขา ลูกแถวเขาเทือกถ้ำ ตกตาน้ำวังป่า มันละนาทุกเขตยาสี อันมีใจโหดร้ายและโทสะ ให้หมู่เจ้าทั้งหลาย ปาละเสียหัวใจอันเป็นบาป ให้เลี้ยงโสตประสาททั้งคำ เดาดาจำที่ไว้ เป็นปฏิไตรสองสามทาง คุณหมู่เทวดาทั้งหลาย อันรักษาวัดวาคาเมและประเทศ ทางเขตใต้ฮอดสีผี ทางเหนือมีพระใดพระดัง ทางภาคใต้กรุงศรีอยุธยา ทางเหนือมีเรือนแก้วเป็นเขต อันอยู่ในเขตห้องขุนแผนพระสุภากับกำนัน ธรณีผู้จำเกนามเป็นผู้ของคุ้มหมู่พนาคุ้มหมู่เทวดาทั้งหลาย ภายบนมีพญาอินทราพญาพรหม ภายในมีสมเด็จราชครูตนเป็นเจ้า เนื่องเกี่ยวพระราชัยกับทั้งกันราชาเพียงนิ่งลูกเกี่ยวจริงชายากับทั้งราชพระบิดามารดาพ่อแม่เขาเชื่อพร้อมกันมา ทั้งราชาและอุปราชมีทั้งนักปราชญ์และอาจารย์พระนาคทั้งที่คุ้มพันนอม อันอยู่ในภพประเภทเมื่อเกี่ยวพระราชัยชวนกันมาพร้อมแทง แต่เครื่องบูชาข้าจะขึ้นมายังเทวดาทุกเขต ให้มาทุกเขตรับฟังสุดตามไปโปรดนำเอาโทษหมายตัวนี้ ไปไว้ในที่ที่แถวป่าตาน้ำเขียวสั้นพันวัตตา อย่าได้หูกับตาเจ้ามีดวง ให้อยู่สุขที่เย็น ขอให้จะได้เห็นอยู่เห็นปานน้ำเถิงเกียรติใด เท่าทานเทวามารับเอายังเครื่องสักการะบูชาของผู้ข้า ไปไพนาจงอยู่สุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลทุกตนทุกองค์ขอเถิด Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkha vināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ osathaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ osathaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ osathaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ osathaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ osathaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ osathaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassanāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena kālena suvatthi hotu sabbadā. Namo kālassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā, etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yaṃ udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo muttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo muttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. บูชาประจำวันจันทร์ วันเกิดประจำวันจันทร์ Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ.